Ekj wunda, aus du die noch mol soo feelen deist, aus Paulus sikj een Dach feelen deed. Hee sajcht: "Daut Schlajchte, waut ekj nich well doonen, daut doo ekj. Daut Goode, waut ekj weet, ekj saul doonen, doo ekj nich." Un hee wia vedrisslich, daut hee nich volkomen wia, daut hee wada wia en Sind nenjefollen. Un ekj wunda, aus du die noch mol soo feelen deist. Veleicht es die soo sea väajenomen, daut du nich woascht Pornografie kjikjen, dan best wada jefollen, dan hast daut wada jekjikjt. Ooda veleicht es die waut Goodet väajenomen, du sajchst, du west diene Fru dolla leeftolich sennen, un dan best du aul wada doll jeworden. Un met Rajcht, aus Gott siene Kjinja, wie haben aule soone Doag, wua wie nich volkomen sent, wua wie faulen doonen, wua wie wada en de Sind nenstappen doonen, un wie feelen ons dol jebroaken. Un en dise Tieden, doa sent veleicht dree veschiedne Auntwuaden, waut wie kjennen haben. Numma eent es, daut du woascht mea goode Woakjen proowen to doonen. Du woascht Gott daut wiesen, daut du wieedich best von dän siene Jnod. Ekj well mea methalpen bie de Kjoakj, ekj well noch bie dän Kjinjaheim methalpen. Ekj well proowen mea goode Dinja to doonen, daut ekj nich wada fresch woa faulen. Un dan Numma twee es, du woascht veleicht jlikjjeltich. Du sajchst, daut helt anyway nuscht aun, ekj woa anyway wada faulen, ekj woa wada en de Sind nenstappen, soo daut helt sikj aula jlikj, waut ekj doo. Soo, ekj woa bloos en mien Läwen wieda gonen un doonen, waut von de Sind kjemt. Ekj woa bloos proowen nich aun to denkjen un ekj woa jlikjjeltich wieda gonen. Un dan Numma dree, un de Auntwuat, waut wie sellen haben, es, daut wie Gott lowen un priesen fa de Jnod, waut hee ons jejäft haft. En Hebräa Kapitel 10, Varsch 14 sajcht et dit: Hee, Gott, haft dee, dee jeheilicht woaren derch een Opfa, eewich volkomen jemoakt. Soo, wan wie Jesus Christus aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt haben aunjenomen, daut Opfa, waut Jesus muak opp daut Kjriez fa onse Sind, dan haft Gott ons fa aule Eewichkjeit volkomen jemoakt. Soo, Gott sitt ons nich aun aus een Sinda. Gott sitt ons aun aus volkomen, wan wie haben de Jerajchtichkjeit aunjetrocken von Jesus Christus. Un onse Sinden sent aul vejäft. Soo, wan wie faulen doonen en de Sind, waut wie kjennen doonen, es wie kjennen trigj oppstonen met Moot un Gott lowen un priesen fa de Jnod, waut hee ons haft jejäft. Un wie kjennen wieda moaken en ons Läwen. Onen daut wie brucken jlikjjeltich sennen, onen daut wie brucken Gott daut wiesen, daut wie wieedich sent. Wie kjennen bloos aunnämen, daut Gott siene Jnod es doa. Gott sitt ons aul aun aus volkomen. Met Rajcht, wan wie nich sent, oba wan wie haben Jesus Christus aunjenomen, Gott haft ons dän siene Jnod jejäft. Hee sitt ons aun aus volkomen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen met dit Wuat. Wan die dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.